Rydym yn chwilfrydig. Am bopeth sydd erioed wedi ddychymu neu gyflawni. Popeth y mae'n pobl i feddwl ac yn i'w wneud nawr. Rydym yn ail ddarganfod bydroedd ar draws miloedd o flynyddoedd. Rydyn ni'n chwilota ffynonellau. Rydyn yn ymchwilio testynau hynafol. Gan edrych ar cliwiau i deall ein byd. O greiriau. I ffilm. I gyfryngau torfol. Rydym yn ystyried natur cariad a dynameg casineb. Rydym yn edrych ar sut mae bob yn cofio. A sut mae'n dweithiau yn dewis anghofio. Rydym yn edrych ar cryfyfau'r byd. Rydym yn ymchwilio sut mae'r pobl ar draws miloedd o flynyddoedd i dewis byw. Dan arweiniad arferion grefyddol a chwedoau. Rydym ar darganfod. Rydym yn dehongli. Rydym yn cadw. Rydym wedi ein cyfareddu gan y gorffennol. Rydym yn archwilio'r pethau y mae'n bodau dynol wedi ei gwneud. O'r fflint finiog i'r gadeirlan. Ni'w gwarchedwau tredadaeth y tyfodol. Rydym yn dysgu sut i warchod yr hyn sydd yn werth fawr i'r byd. A draws yr oesoedd. Yma ym Mhrifysgol Caerdydd, rydym yn dod â hanes. A chaeoleg a chrefydd ynghyd. Mae'n gwaith yn cwmpasu'r gorffennol. A'r presennol fel ein gilydd.